Do, o chwng thapa pai tongkhe kothok thokai chaya bo mannai, gam bo mannai philo bo. Kheno bo bai sini. Hinkhe phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro ta kaisa ani kwtal vlog o. Tini datin bachalaikha, haiphano mano salaibiya, ma dati bachai mamwi songpaijakha. Chwng soita hwn bachakha tini. Hinkhe bo khaito thangpaikha. Hinkhe bo hinkhe bo tem dati dati ongkhorkha tini. Ayang chini ayang o wa bagano thaichuk lewsi thaima bwkhao thangkha bo. Ayang o thana bagwi se dati thangphu bo. Hwnkhe phone khaiya mani tamo phuru thangpaikha sa masa ang yango se phaijak jaga naina phaijak hinwi sa hwnkhe lewsi totor khan naina thangdi po lewsi wngkha torya khupa aswk aswk po. Hwnkhe oro achuklai tonglaikha chwng hi kaki hinkhe Jitendra bai kwnwi phuru thanglai borok. O Masli bazar se thanglai himla. Tabuk khai phungni mairok chai paibaikha, maisa kuinai rirok chomwi rikha hinkhe obo baino warik jora twnwi rikena thangwi tongo tabuk. Bai miya o lewsi khagwi oro khai phalmani ta oro tubui phainai phalmani ta hinkhe chini oro pokalang thaka hinkhe tini tisa lewsi khanani warik jora twnwi rikena. Naithok tamo se naithok o lama rok ui bai phai tong. Ara ha he. Mama no khe kaki bai kai phaikha TV nailai tonglai. Ang yang phaikhe TV network se manglak. Ani net bai se nai tongo hwnkhe. Nile je. Thangsinai. Tata. Phaidi ako sarigo. Oi, bai khe thangwi tongkha. Ang bo thangwi tong. Ehe. Taukhai bwsano tukuri regana. Dibor bo kai tongkha jokhon. Ma hwnkhe tokubura naina thangkha. Nana khai thui bas basa khai. Hwnkhe ang khe chwraino tukuri regarana. TV nukjak le yang thaka ta na. Ang se thaka hwnkhe yango. Chalo chale mituwa. Tokubrano nahari rohorlaio gorona kho. Nogo thangna po bo Dipajorani. Bano bakhlai tukuna bagwi chalak sai thango bini amano khatango hwnwi. Bo bano bakhlai tukuna bagwi se. Kaki bo bong yang thangkha nai. Kaki phirok. Tata. Than thane bar bar di bar jate. Juta kogwi toro jao kaki. 10 taka hwnkhe chasukha abo. Mamwi songlai tonglaio ma bai kaki. Kaki khe berema dikhainaio ma kha songwi tongo. Ang khe oro. Dilmang phandok, phandok. Chwng chai mano phandok mar kheno. Khai diponi thuma bachaui nai. Mai khuri di phaikha, mai chanani hinwi mai khuima hai wngkha. Kisa thulai khe mama bai khe he phandok berem rwjak obo khe. Obo hwnkhe thalik bai aa songjak. Eko le aa. Hwnkhe mai sina gana ani mama hwnkhe bini nana bai. Khai tuition rok paiya kuina achuklai tonglaikha ma song room o hwnkhe bai bo phaijak bai puri torkari charnaio chwngno tabuk wngkha mani lewsi phalmani bai chwng thangwi chaui chubaikha bwla am bagwi khusi wngwi puri torkari ya mama khe bini nana no tamo ringkha. Sui tongo, sui dari phare. Doka. Sui phaikha, sui ma, dari phare. Sajang ludu thwngwi tongo. Sing tai khoni ya, time pass wngya ludu. Ma khai ko. Khwtwng dului tongo. Bai songkhe thana nai tongkha. Thangsinai no? Ha? Thana hinwi sida hai bamjak tongo. Rwk tharwi. Phare, phare. Tata hinde. Good night hindi ba. Buiri hode. Omo anta sara suisi. To kubur abo tini khe nogo thui sina poi ko thana bagwi ready wngkha, mairok chai paikha bo khai. Hwnkhe bini amo chwng bo nasing kha. Thana muchungo, thana muchung yang tongkha ta bo, yang bini chosongya bo yakar maya, buma bai bo thana muchung. Tamo? Oi, thana muchung tong pho, norok thangya wng tong pho. Ih, kayang si busy wng tong kha game bai. Eh, mamai dada song thangkha. Tata ridi dada no iko. Bye bye. Tamo san tongkho. Arda mai khuri nai khe no sasa no. Thangla khe mai box seri gana ang khai tabuk. Mui khe tongo mai se box seri. Mai boksai kai phainai tabuk khe room o phaikha. Nana babuno khatang jagani kabui tong muitu manpho hwnkhe babuni kok sajak video naijak phungkha ani vlog o tong bala hinkhe abo phunugwi rwgana nana no. Ko babu song asukjak dogan bwskango. Ta kabdi do nukphano. Nai mwnwi tongdi khusi khai. Photo nai se kabui tongo. Nwng khatang hwnwi se phunuk male bo khe kabui tongo, bo khatangjak kabu hwnwi phunugwi rw male. Train lai tongo keje keje khe. Khusi da wngkha nwng babu nugwi? Aro no nangkha tisa bwkha rok kwchang kha. Khatang khai wngkha nai tong di ta. Nwng khai nukhai step se kabu hwnkhe. Photo je photo nai nai kabo. Hwnkhe kok sajak nai nai phunukha vlog o tongo hwnkhe phunugwi rikha. Bo bujugo. Ai ai. Ei beu. Ta kabdi hini hino. Ha? Bole sisini gala kha chuchu buti hai rok. To kubura le tobo sini o no. To kubura kisa kisa muitu manjagano. Bole sini liya. To bo bamjak photo rok tong bala. Tini saring train bai bo phaina kok tongma ta, hinkhe phailiya khwna hani hai taisa Agartala ma thangnai bo, am bagwi tini torok sinai hinwi khwna pura ek logi pai phaisinai hinwi bo tini phailiya bo hai. Hinkhe ani tini ni chikonsa vlog o jaga ma pairwlaijak nai. Bahai na jaga comment khai sadi, tai subscribe khai rok khaidi, jotono no hor kaham.